ti lo chehˇ taˍ ve haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ k'oˆ leh, ngaˬ na g'uiˇ awˬ hk'e awˉ lawˉ pui bon lawˬ leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi hui awˬ pon, yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ hk'e Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hui ve bon tcuhˉ pui hpehꞈ ve LBC hk'aw lo kanˉ te chehˇ taˍ ve aˬ viˉ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ leh, na nyi yawˇ hk'aw daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn pui yawˇ ve awˬ meh yawˇ ve chehˇ kuiˬ leh, yawˇ te chehˇ ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ ve awˬ meh lehˬ, Yeˬ laˬ miˆ leh meh ve yoˬ. Shaˍ lonˉ caˬ leh Dawˬ maˍ liˆ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve chehˇ kuiˬ lehˬ, meuˇ ciˇ tuˬ Nawˉ hpaˇ loꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui aˬ viˉ shaˍ laꞈ hui te chehˇ ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve kanˉ lehˬ, chaw suh chaw naˬ ga ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ viˉ shaˍ laꞈ awˬ to k'o, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh te k'ai chehˇ ve le naˍ? Chi teˇ hkui ngaˬ awˬ to kanˉ chi htaꞈ taˍ ngawˬ hkanˍ chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh te k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh teˇ geh g'a ga chehˇ ve lehˬ, kanˉ g'aꞈ paˍ shaˍ laꞈ nyi maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ nyiˇ g'aˇ lehˬ, kanˉ chi htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh te k'ai chehˇ ve yoˬ. Aˬ viˉ shaˍ laꞈ hui nyiˇ g'aˇ te chehˇ ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ mehˍ. Yawˇ ngaˬ nyiˇ g'aˇ te chehˇ ve kanˉ awˬ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ leh, shiˉ yuˬ lo taˆ gaˇ leh, haˍ kuiˬ cawˬ leh k'ai maˇ gaˬ ve law k'o, ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui yehˬ lo k'ai leh, ca g'awˬ leh shiˉ yuˬ lo shiˍ keu piˇ ve yoˬ. Shiˉ yuˬ ca taˆ la leh, shiˉ yuˬ naˆ tsuhˇ gu leh na-e ve chaw teˇ hpaˍ yehˬ hk'aw k'oꞈ-e gaˇ ve k'o, yawˇ hui htaꞈ ca shiˍ k'oˍ piˇ ve yoˬ. Shiˉ yuˬ laˬ leh naˆ tsuhˇ gu leh suh ve chaw htaꞈ htawˇ ca g'awˬ tuˬ piˇ ve yoˬ. Yehˬ hk'aw lo g'awˬ k'oꞈ-e gaˇ ve k'o kaꞈ, yawˇ hui chehˇ kuiˬ yehˬ lo g'awˬ k'oꞈ piˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ le, Laˇ huˍ yaˇ chaw suh chaw naˬ ga ve kanˉ htaꞈ taˍ hpehꞈ laˇ tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e a shu le naˍ? Kanˉ chi htaꞈ ca taˍ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh g'a ga laˇ ve lehˬ, paw liꞈ Yawˇshaˍhpaˆ leh dawˬ na miˇ shawˉ hui yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, kanˉ chi htaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ vuiˬ yuˬ leh, kanˉ nyiˇ hkeh taˇ leh, hpu teˇ hpaˍ taˇ leh, kanˉ chi htaꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˇ hui g'a ga laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nu g'a ga taˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ sheˍ le naˍ? Kanˉ chi htaꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, kanˉ chi htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ haˍ pa ve 2000, teˇ hk'awꞈ ve aꞈ 24000 g'a ga keu leh, kanˉ chi hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a ga taˇ leh g'a ga te laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu paw liꞈ teˇ hpaˍ htawˇ taˇ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Kanˉ chi htaꞈ nyi ma hpfuhˇ leh taˇ laˇ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ yehˬ miˉ hpaw leh haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ Laˇ huˍ yaˇ chaw suh chaw naˬ ga ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ maˇ k'oˆ, hpu taˇ keu leh g'a ga laˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ nawˬ hui taˇ laˇ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, aˬ viˉ shaˍ laꞈ hui htaꞈ caˉ daꞈ gaˇ k'o, caˉ daꞈ g'a ve phone number kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ g'awˇ taˍ ve phone number lehˬ, 0902652421 hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui kaꞈ, caˉ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon phone number g'a shuˍ ve pa taw, luˬ ve teˇ yanˇ htaˇ caˉ daꞈ hpehꞈ-aw tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, aˬ viˉ shaˍ laꞈ ve awˬ lawn g'a kaˇ jaw le, ponˬ laˬ taˉ htaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh, chi teˇ hkui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ leh k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, peuˬ taˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ le naˍ? Hk'e k'o, teˇ hkui shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ k'o, hkanˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ taˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Peuˬ taˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ chaw daꞈ teˇ g'aˇ maˇ heˆ. Bvuhˆ viˇ leh awˬ yeꞈ keuˆ puiˉ ve yaˇ maˆ shiˍ htaꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a k'a suh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve a loˍ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ a shaꞈ teꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na, awˬ viˉ awˬ nyi hkawˇ maˇ na. Ngaˬ dawˇ ve hk'e ceh tiˉ ngaˬ a shaꞈ teꞈ taˍ ve yoˬ le. Bvuhˆ ve leh awˬ yeꞈ keuˆ puiˉ ve yaˇ maˇ shiˍ htaꞈ 17 hk'awꞈ hk'a gaˬ ngaˬ dawˬ taˍ ve yoˬ. Peuˬ taˍ ve ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ g'a chehˇ cawˇ ve awˬ ti, ngaˬ g'a gaˬ cawˇ ve awˬ ti lehˬ, chaw tuˍ hpu lo maˇ heˆ k'o htawnˍ hk'aw lo k'oˆ ve chehˇ kuiˬ chi nyi kaꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuh leh G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ ngaˬ dawˇ taˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ htaꞈ awˬ bon te laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ le. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, ngaˬ hk'e le bvuhˆ viˇ leh awˬ yeꞈ keuˆ puiˉ ve yaˇ fiˍ yaˇ maˆ tzuhˬ shuˉ htaꞈ caˇ chehˇ ve chaw cawˬ ve law k'o kaꞈ, a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ ve, a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ g'a luˬ leh, a shonˇ maˇ piˇ leh, a shu yawˇ ve bawˬ htaꞈ a shonˇ maˇ piˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuh leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ awˬ pon g'a piˇ gaˇ ve yoˬ le. Bvuhˆ viˇ leh awˬ yeꞈ keuˆ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ chehˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a k'a suh chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ceh cuˇ ve k'o, awˬ ceuˬ chi htaꞈ ponˬ k'ai maˇ g'a le. G'uiˬsha geh lo k'awꞈ la leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'o, awˬ ceuˬ chi lehˬ ngaˬ hui ponˬ k'ai maˇ g'a le. Ngaˬ htawˇ kaꞈ peuˬ laˬ htaˇ, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh laiˉ pawˆ tawˍ nyi jaw taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, tawˍ g'aˇ tawˍ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ dawˬ ve yoˬ le. Tawˍ g'aˇ tawˍ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ dawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ heˍ chehˇ ve hk'e le k'ai ve naˉ ne le. Maˇ cawˇ-oˬ k'oˆ leh kaꞈ, shu mehˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ peuˬ k'oˆ peuˬ htawˇ kaꞈ k'awꞈ caˇ ve, aˬ ma pa taw chi hk'e k'awꞈ hpehꞈ le k'oˆ ve k'o, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ceh cuˇ ve htaꞈ pa taw chi hk'e g'a hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve maˇ heˆ k'o, awˬ ceuˬ chi htaꞈ lehˬ ponˬ k'ai maˇ g'a lawˬ tehꞈ ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon cawˬ jaˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, yehˬ shehˍ ma maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai g'a ve, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh ngaˬ htawˇ caˉ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. Hk'e k'o, aˬ viˉ Saˍ laꞈ htaꞈ chi hk'e nyi ma pa k'ai g'a tuˬ awˬ pon yuˬ tiˍ laˇ ve caˇ liꞈ taw maˇ heˆ k'o, awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ le naˍ. Ngaˬ htaꞈ pa la tcuh laˇ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 17 Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, peuˬ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e ceh luˬ suh taˍ ve htawˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ceh venˇbaˆ uiˍ ve htawˇ kaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuh leh G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ mehˉ k'ai peuˬ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui kaꞈ, aˬ viˉ Saˍ laꞈ Yeˍraˍmiˆ lehˬ, shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ k'ai peuˬ ve htaꞈ pa taw, nyi hk'aˇ suh chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law ve yoˬ le. Shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ puiˉ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh htawˇ, k'awꞈ caˉ leh bon lawˬ htehˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. Shaˍ nyi hk'e le, na nyi yaw hk'awꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma zuhˬ chaweh te leh, k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve Aˍviˉshaˍlaꞈ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, law nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ.